Mustafa iyi akşamlar. Sola dön. Döneceğiz canım benim, bekle. Hocam ne yapıyorsun? Adam hiç fren yapmadı mı? Hayvan. €200 mu? No mo problemo. Öf. Yıkarım bu tüneli. Kapat abi. Kapat abi. Sileceği çalıştır abi. Gevur ya. Vallahi gevur gibi sesi var. Düz Vuracağım ha. Vallahi vuracağım ağzına. Düz ilerle. Hocam şurada arabayı bir görebilir miyiz? Rica etsem. Şöyle bir gelelim bakalım ne oldu, ne oldu. Yağmur Yeni yağıyor. rota bul. Sağa dön. Sağa dön. Bu otoparka nasıl giriyoruz ya? Selam biraderler.
sesle de ne uyulur ha. Hadi bir çay yapayım. Bir çay alıp geliyorum hocam. Selamünaleyküm. Dayı uyuyor mu acaba? Korna bassak ayıp olur mu? Ayıp olur. Neyse dur bakayım şu motora. Ver bakayım. Tepeyi kapatalım. Sizi bu manzarayla baş başa bırakıyorum. Geliyorum. Ben filmi çekim yapayım abi.
çalışır şu motorum. Var problemo. Çakal. Uzun farlar. Bak. Size yeni bir rota bulun. Sola dönün. İstediğimiz şeyler olmuyorsa.
tekrar hesaplanıyor.
Sağ çıkış.
için